Toi Bangladecór torfóttu de asé ekkán hóbor neelai diyé de Ruáingar bútore uggúa lidar tulíbolla, mani uggúa president lidar hísafe tulíbolla, bút goríbolla ekkán hóbor neelai diyé Bangladecór torfóttu. Toi éçe zattú zaré gom lage taré bút dibo, ze bút beci fa taré lidar banai dibo, endilla ekkán hóbor neelaiye hás gorí. Yíanor babute aziya onoráre fottí ekkán buzái diyum. Toi hás gorí endilla fúna zar, e hóborgán direct Bangladecór torfóttu neelai diyé hás gorí. Toi yíanor babute onoráre aziya fura details buzái diyum, video fura sab sai diyo meherbani gorí. Assalamu alaikum. Tuñí e hóbor yián fúinno niya, Bangladecór torfóttu ekkán announcement neelai diyé de, yáni hóbor neelai diyé de Ruáingar babute. Yáni Ruáingar mazé honnúa lidar óibo, mani honnúa lidar óibo endilla ekkán announcement neelai diyé hás gorí. Aziyar video ibát mazé añí onoráre e hóborgán hoiyum. Toi ebar hóbor neelai diyé de sóiyi, kintu tará lidar keéngorí basíbo Ruáingalla, aziya añí onoráre hoói. Tará de asé ekkán bútor giya neelai diyé, hóbor neelai diyé, pec neelai diyé. Añí onoráre añí ehón screenor mazé daháiyum, ar ínor babute fottí ekkán dahái diyum. Yáni tará éçe nam diyé de, ekzonor nam óilde zibá Abu Ammar Jununi uggúar nam diyé, ar ekzonor nam diyé de íba óilde Dil Muhammod. Acá gorí onorá fottí ekzone sinó. Toi tará duizonor nam diyé, arekkán option diyé de oinno zon. Mani onorá zaré fosón goró, taré bút di faribá, endilla ekkán hóbor neelai diyé. Toi Bangladecóttu e hóbor yián kiyólla neelai diyé hoilé, Ruáingat mazé, Ruáingar bútore uggúa lidar tuli dibolla. Mani tará bút loibo, maincóttu bút loi bade ze bút beci fa, taré kintu lidar banai dibo. Ar hotá iín añí hoóidde no, onoráre añí proof só daháiyum ehón, onorá fottí ekzone fúni faribá. Toi éçe ki hoiyé de, hondilla hoiyé de fottí ekzone fúni faribá. Tóile añí uggúa ehón channelor mazé, WhatsApp channelor mazé goríyum, ze channelor mazé niki e hóbor yián hoiyé. Tóile ebar añára fottí ekzone miliyére e hóborgán fúna cúru gorí. Tóile ebar añára fottí ekzone miliyére e hóborgún fúni sai, e clipgún fúni sai. Foila cúrur mazé añí uggúa WhatsApp channelor mazé goliyum, ze channelor mazé e hóbor yián hoiyé. Tóile ebar añára cúndor gorí hóborgún fúni sai. Foila cúrur mazé añí tuáñre dahái di, eçé hoódde keén, "Which leader will be better for our Rohingya community?" Mani uottú ekkán ziyán giya leikké, yíanor mazé leikké de keén, hon lidar gún añára Ruáingar community lla beci bála óibo endilla hoiyére leikké. Tarfor tolottú nam diyé de, A-t mazé nam diyé de Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, ar ekkán nam diyé de, B-t mazé nam diyé de yían óilde Dil Muhammod, ar C-t mazé diyé de other. Toi ebar eçé bútottu ze zaré fosón goré, taré bút di faribó. Toi yián e hóborgán de asé neelai diyé de Bangladecór torfóttu zibá Dhaka Muhammod Yunus asé, íbaye. Onorá fottí ekzone tóile ebar fúni só, éçe hondilla gorí hóborgán neelai diyé, éçe ki hoiyé de nan cúndor gorí tóile ebar añára fúna cúru gorí. Tóile foila cúrur mazé añára ekkán hóbor fúni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Rohingya Muslim WhatsApp channel or Rohingya bái ókkol? Alhamdulillah, añí bála así. Yátte ekku búl giyé. Bangladecór sorkaror announcement mozin, mani duwa lidar basá diyé bóle. Toi A mazé Háfez Ataullah Jununire di, B mazé Dil Muhammod Hodi uggúare di, C mazé oinno zon. Onoráttun ze uggúare bála lage, yí uggúare onorá ere búror mazé mention di faribá. Ek nombor gán Háfez Ataullah, dui nombor gán Dil Muhammod, tin nombor gán oinno kiyóre basó de tóile héndilla di faribá. Yián honó yar agor dóilla héndilla fake bút no. Toi yián bóle reality, ódode Bangladec sorkare ekkán announcement mozin zanaiyé de, hon lidar gúre basó. Toi onorá ze zeddúr faro eddúr share do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ebar arekkán hotá fúno, ziyánor mazé niki ei Bangladecór torfóttu hóbor neelai diyé de, yíanor mazé ki ki hoiyé de, ki ki no hoiyé de, ín fottí ekkánore buzái dibo. Tóile ebar cúndor gorí fúniyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin, ar añárar mulukot asó de bái boin, gom asó né? Ó, yián to diyan statement diyum, ekkán óiye de Bangla leká. Toi mor kiyóle English yián Banglare báñgi de óibo, diyan eriya. Toi añára gurubot to eçé Bangla buzó de mastor ókkol táit faro, ar English buzó de añárar mastor asé, mastor lainot aile ekka gorí buzái diyo. Toi Bangla yián fori no sai. Toi hóbor zoruliya hóbor. Toi hóbor lamba. Toi Bangla nize fori failleyo aijja fori no sai. Toi fori aré buzáiye dite dhor lage, kiyólla atika golot óibo bólibo. Toi ze hono báiyain Bangla buzó de báiyain ar Ingrazi buzó de báiyain, mastor ókkol onora online ot táile meherbani gorí yián ekkán gorí buzái diyo. Toi baki yó, yián ehón aiccé de. Toi yiánor mazé hoitó saádde, zubani more zeddúr buzái diyé eriya. Toi Bangladecór hókumote bóle Rohingyattu lidar uggúa basibálla hoiyé, hoçé kemot. Tóile iín har mata hátot gorédde, iín gorádde hone, yíanor detail añár hañsé asé, ítar nam geramo asé. Toi añí Bangladecór hókumote zar mata háte ham iín gorér, ba zare muúntu diyaré ham iín gorér, toi manúic íbar añí nam no loiyum, kiyólla fura koum ocánti faiba. Te ehón añárattú naháiyo zorurot óiye de, zará TikTok goró, TikTok ot zo, zará YouTube goró, YouTube ot zo, ar zará kemor mazé asó, ehón añárattún juab diya foredde, barir mazé héen hoiyaré ehón joldittún joldi fura Rohingya social media mazé abas tulo, kiyólla mamala yián joldittún joldi faisala goríbolla hoiyé bóli. Añí arekbar hoi, kemor mazé Bangladecór hókumotor torfottún uggúa Rohingyar lidar hísabe, lidar zimmadar hoilé, zimmadar hoó, lidar eri, lidar basibálla bóle hoiyé kemot. Buijjó né? Tóile ehón añára kemottu óite, baár decóttu óite, YouTube loi faro, TikTok loi faro, leká loi faro, ze torika loi faro, Rohingya joldittún joldi social media mazé abas tulo. Toi onorattú e hóbor gán fúinnon, furustaf acá gorí cúndor gorí buzá faijjó. Ete manúic ze manúiccúa eniki e hóbor gán buzái diyé, bála gorí buzái diyé, acá gorí tuñíyo cúndor gorí buzí faijjó. Toi ebar e hóbor yián hoçé tuillé hoilé, eçé e giya ibár nam óilde WhatsApp channel, ibár nam óilde Save Rohingya Muslim hoiyére. Zodi onorá WhatsApp ot gólire search gorí dile e channel ibá lot faiba. Onorá fottí ekzone e hóbor gán incállah fúni faribá WhatsApp ot gólire search gorí. Toi e group ibár mazé prai 5661 zon foijjonto manúic asé, member asé, mani beggún Rohingya. Toi dhoóñr uggúa channel, e channel ibár mazé e hóbor gán tuillí. Acá gorí cúndor gorí buzí faijjó. Toi ibá óilde logo, e channel ibár logo. Onoráttu deikkó, acá gorí onorá fottí ekzone e channel ibá boóut kessú zano diyó táibo ar no zano diyó táibo. Toi ebar eçé ki hoitó saádde hoilé, Bangladecór torfóttu ekkán announcement neelai diyé, mani bútor ekkán option neelai diyé, ziyánor mazé niki onoré hoiyé dé, ítarar nam diyé. Toi héntu zattú zaré gom lage taré bút di faribó. Én hoiyóre ekkán announcement neelai diyé, mani Rohingyar bútore uggúa ledar tulíbolla hás gorí e hóbor yián neelai diyé dé. Toi ebar hás gorí hóbor yián sóiyi ki no sóiyi, onorá fottí ekzone zodi group ibár mazé góil lon dé óile, incállah hoi faribá. Toi hás gorí e hóbor yiánor babute añí bec kessú hoi no fari, karon kiyólla hoilé direct ki añí yián lot fai né. Toi eçé group or mazé, zibá WhatsApp channel hoiyóre, Rohingya Muslim hoiyóre ibár mazé lot fai. Toi onoráre hás gorí hóbor gán share goijjí dé, acá gorí tuáñttú beca beci gom laiggé hóbor gán faiyére. Toi tará zade eçé zendilla hoiyé, zeddúr hoiyé eddúr bái añí onoráre share gorí dé, eçé batti kessú no hoi. Acá gorí onottú beca beci gom laiggé ei video ibá saiyére, ar hóbor gán cúndor gorí buzí faijjó bóli acá gorí. Toi video furustaf sai diyé hétolla beca beci cúkuriya. Abar dol óiyum onorálle areggúa notun video loiyóre. Toi faijjó dóile video bec maincóre share gorí do, ar video mazé uggúa like do. Toi abar dol óiyum areggúa notun video loiyóre. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.